magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Enot sa headlines ito yung darakulang mga bareta sa lado lokal. Task Force Kalinigan at Kayusan kan siyudad ng Legazpi. Preparado na sa pagtaon ng asistensya sa publiko ngunya na Semana Santa. Mga personahes kan LTFRB nakadeploy ngunyan sa mga terminal sa Kabikolan. Inspeksyon sa mga motorista makusog na ipinapotob kan Land Transportation Office Bicol. Special broadcast of reflections ka nagkapirang kapadean sa Legazpi Diocese para sa Semana Santa. Madadangog poon ngunya na Lunes Santo sa DCGB. Sa bareta sa lado nasyonal, headlines, 20 lugar sa nasyon apektado ang peligrosong heat index sigun sa pag-asa. DSWD nagpadaranin psychological first aid team sa Myanmar. Philippine Rescue Team sa Myanmar balik Pilipinas na matapos ang earthquake mission. Overseas voting para sa 2025 elections nagpuuna. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu pinatanida ng mga soldados na tatangkason sa serbisyo kapag nangapudan ng ceasefire. Baretang sports Converge 5 Rexers tinambakan na Blackwater Bossing sa nagpapadagos na laban sa PBA Season 49 Philippine Cup. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Preparado ang Task Force Kalinigan at Kayusan kan Legazpi City sa pagtaon ng asistensya sa publiko ngunya na Semana Santa. Sigong kay Task Force Kalinigan at Kayusan Head Mark Andy Marbella na testing kasudma ang aktibong pagmonitor kang grupo sa Palm Sunday kasabay ang malanlain na law enforcement agencies sa siyudad kan Legazpi. Ngunya na Lunes Santo magagaigwanin pagpatrolya ang sa indang mga personahe sa mga tinampo tanganing masiguro na dainin illegal parking sa mga masunod aldaw magagaigwaman in road closure sa mga nagkapirang tinampo tanganing daiman maulang ang mga gigibo na prosesyon kan mga simbahan kasabay ang mga deboto. Tinawan ni doon kan opisyal na sarong dakulang aktibidad asin obserbasyon ang Semana Santa kung kaya sa buton dapat kan mga drivers asin commuters ang magiging gabat kan bulos kan trapiko sa mga masunod daldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nakadeploy sa mga terminal ang nagkapirang personahes kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol ngunya na Semana Santa. Sa entrevista kan DCGB News kay LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo, kasabay sa lakdang kan sa indang ahensya iyoan pag-inspeksyon kan mga units asin mga terminal tanganing masimbagan ang mga posibleng pangangaipuhan kan mga biyahero. Igwasindang pig-deploy na pigduang mga personahes sa mga pangenot na terminal sa Bicol, Siring Sanaga, Legazpi asin Sorsogon. Mantang may tigsaro man ang nakadeploy na personahes sa Masbate asin Camarines Norte. Ang baretang ini hatod sa Indukan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mahigpit ang implementasyon kan Land Transportation Office o LTO sa inspeksyon ka mga motorista lalo na mga pauruli sa Manila na probinsya ngunya na Semana Santa. Sa abiso kan LTO sa sendang Facebook page dapat na magsunod din marhay sa mga leyes may kinaraman sa trapiko para dahil mapindyente ang pagbiyahe. Pwede kayo ni lauman na matinding traffic kung kaya importante ang pagiging kalmado asin pasensyoso. Mientras tanto nanotaran kan DCGB News na nakataltag na ang mga tauhan kan ahensya sa mga major thoroughfares para sa assistance sa law enforcement katuwang ang LTFRB as in Philippine National Police. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Nagkakaigwanin special broadcast of reflections sa DCGB ang nagkapirang kapadean kan Legazpi Diocese ngunya na Semana Santa. Ngunya na Lunes Santo, papanginotan ini ni Obispo Bong Bailon. Susundan sa mga masunod na aldaw, ninda Reverend Father David Thomas Ramoso, ang Parish Pastor kan San Ramon Nonato Parish kan Tagas Daraga Albay. Matauman in reflections in the Reverend Father Jonathan Calleja, Reverend Father Momoy Borromeo, Father Butch Bombase, Father Mark Austin Tuazon, asin iba pa. Katakod kay inipig inganyaran gabos na paratubod na antabayan ang sa indang reflections asin sabay-sabay na makisumaro sa paghurup-hurup ngunya na Semana Santa. Sa iba pa niya itong baretang lokal, pinggan nyo kan Diocese kan Legazpi, ang mga paratubod na bisitaw ng mga Jubilee Churches ngunya na Semana Santa. Sa programang Lakaw Maghira sa DCGB, sinabi ni Monsignor Crispin Bernardo Jr. nakasabay sa 7 Jubilee Churches kan Legazpi Diocese, ang St. James the Greater Parish kan Libon Albay, St. Stephen the Proto-Martyr Parish kan Ligao City, Diocesan Shrine of St. Vincent Ferrer sa San Vicente sa Tabaco City. Kasabay man digdi ang Diocesan Shrine of Our Lady of Salvation, Canoro Antiwi, Albay, Diocesan Shrine of St. Padre Pio sa Rawis, Legazpi City, Filipino-Chinese Personal Parish Church and Diocesan Shrine of St. Jude Tadeus, kan Lapu-Lapu Street, Legazpi City, asan ang Cathedral Parish of St. Gregory of the Great, Legazpi City. Pinuuna na kan Dominican Dramatics Club o DDC ang pagkondusir nin sinakulo ngunya na Semana Santa. Kasuudma, matrayon po ining ginibo sa San Pedro Bacacay, Albay. Base sa DDC, ang sunod na schedule kan sinakulo gigibuhon sa aga, Abril 15, sa San Jose Malilipot, Albay, mantang sa Abril 17, Huwebes Santo, sa Potenciano Gregorio Recreation and Cultural Center, kan Santo Domingo, Albay. Sigun sa DDC, nagtataonin dalan ang sinakulo tanganing paghurup-hurupan kan gabos ang sakripisyo ni Hesukristo na iyoan sa tuyang kagtubos. Ipigpapahiling digdi ang dramatikong drama kan istorya kan mahal na Diyos. Katuwang sa aktibidad ang St. Dominic de Guzman Parish asin lokal na gobyerno kan Santo Domingo, Albay. Katakod kay ni pig-inganyar kan DDC ang publiko na suportaran ang nasabing aktibidad. Mientras tanto, sa loob ng 15 taon na pagserbi sa mga Bicolano, matarayong pong naihatod kan ako Bicol Party List number 131 sa balota, ang educational assistance sa 246,460 na estudyante gikan sa manibaybang parte kang Bicol Region. Ang lambang benepisyaryo na nasa koleyo, nagresibi ng 10,000 pesos, mantang 5,000 pesos man ang para sa mga estudyanteng nasa senior high school. Padagos na pinakusog kan ako Bicol ang sendang pangako na isulong ang edukasyon asin mayawas ang pagtios sa kadakol na pamilyang Pilipino. Sigun kay o kaya Bicolano, sigun kay Congressman Saldico, representante ka na Bicol Party List na edukasyon ang pinakang epektibong armas kontra sa pagtios. Sa loob ng 15 taon, padagos na pigapanindugaan ka na Bicol Party List na daing hoben na Bicolano na dapat na mawalat sa pag-abot sa edukasyon. Dagdag pa ni Congressman Saldi na baka usan na ini simpleng ayuda kundi kapital para sa magayon na futuro kan sa tuyang mga hobenes. Kamautan ka na Bicol na magkaigwan ng college graduate ang lambang pamilyang Pilipino tanganing makatabang sa pag-awas gikan sa pagtios kan sa inang pamilya. Ang Bicol Party List midbid sa mga proyektong pang-edukasyon, salud, infrastruktura, asing kabuhayan na tunay na nagsisimbag sa pangaipo kana mamanuaan lalo na sa mga nagtitios sa sinangangaipo ng tabang sa Bicol Region. Patunay sa naini na sa lawag ng 15 taon na pagserbisyo sa nasyon na ibugta ka na Bicol Party List ang sendang marka bilang tunay na serbidor kan mga Bicolano. Arestado ang duwang regional most wanted persons sa Bicol Region sa paagikan magkasiblag na operasyon kan pulisya. Enot na nadakop kan mga tauhan kan Magallanes Municipal Police Station si alias Alan na may warrant of arrest sa kasong rape. Sunod na naarestar si alias Juan, 48 anyos sa paagikan warrant of arrest dahilan sa kasong rape. Nadakop ini kan mga operatiba sa BG Molina Street, Barangay Parang, Marikina City. Sa ngunyan, kapot na kan autoridad ang mga suspetsyados para sa dokumentasyon asin legal na proseso.
Sarong konsideradong hit and run vehicular accident na nangyari kaswapon Abril 13 sa pagultaan ng kan oras na alas 5:30 hasta alas 6 nin Banggi sa Kalabahan kan Diversion Road, Purok 4, Barangay Fidel Sortida sa Banuan kan Santo Domingo, Albay. Embelto de diyan sarong motorsiklo na may lunad na tulong persona asin mga residentes kan Legazpi City asin kolor puti na tricycle na duminulag matapos ang insidente. Sa istorya kan saro sa mga biktimang babae na guminilid sinda para makaagi sa ambulansya mantang nakasunod sa tricycle na dainari paro na nasa abitan so nakamotor. Parehong pasiring sa Legazpi ang duwang behikulo. Tulos na nagresponde ang LGU, Santo Domingo Albay Emergency Response Team, BFP Santo Domingo Fire Station, Santo Domingo Municipal Police Station asin kabalikat Civicom 430 sa Rumbanggi Base sa Santo Domingo Albay Chapter. Nagsapanin minor nagasgas ang tulong lunad kan motorsiklo sa indang lawas. Tilawan man tulos sindanin first aid kan mga personahes kan BFP Santo Domingo mantang tulos man na dinara kan ambulansya kan LGU Santo Domingo sa Legazpi City Hospital ang mga pasyente bandang alas 6:30 nin Banggi. Nangapudan ng mga otoridad sa mga motorista na dagdagan ang pag-iingat sa pagmamaneho. Bandang sa ngunyan, pigahanap pa ka mga otoridad ang tricycle na embelto sa road crash. Nadiskubre kan mga miyembros kan 31st Infantry Battalion kan Philippine Army sa paagi kan direct strike operation an sarong lugar na aligadong tambakan nin mga improvised explosive device o IED sa barangay San Ramon, Donsol, Sorsogon. Nadiskubre digdi an 24 na improvised hand grenades na pinagtutubudan na nawalat kan mga miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG sa nasabing lugar. Sa ngunya, nasa kustodya na kan Sorsogon Provincial Explosive and K9 Unit. Nakuhang pampasabog para sa magkakanigong disposisyon. Primerong parte po yan, gusto yung Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal, Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinipa pa, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kabredo mapadagus kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok na naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita, makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, Segundo Distrito, Glenn Casuya, ang board member niya to, Glenn Casuya, maasahan ta, Glenn Casuya, makatawo, makachos, yan si Glenn Casuya, Glenn Casuya, Glenn Casuya, ang board member ta.
Humihirit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na mahigos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Ako ni Ayan, ipagana tayo di. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Ayan na, numero G sa balota. Sa konseho, si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's nanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Jaime Fabregas po. Del Flipo. Sa suporta sa agrikultura, Panalo ang sambayan ng Pilipino. ang umaagri, Umaani. iboto po natin number 88 sa Balota Agri Party List. Muling itanim sa Kongreso. Political advertisement paid for and by Agri-Portuguese, Flores Street, Ermita, Manila. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging serbidor ng banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas bagayunon na ginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang durugan. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo, na itinao, ikaw talaga kong Jill Bongalon. Sa mo yung totoong pag-asa, Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Jan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Jan Trinidad. Jan Trinidad, para alkalde ng UAS. Jan Trinidad. Di negosyo mataong serbisyo sa edukasyon at turismo.
maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, Diday ko, Diday, Diday ko, Diday, Diday ko. Diday, Diday ko, Diday, Diday ko, Diday, Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa Bareta nato sa lado nasyonal, nagbatanid ang Philippine Atmospheric and Astronomical Services Administration o PAG-ASA sa 20 mga lugar sa nasyon na makaka-experience ng peligrosong level ng heat index na maabot sa puon 42 degrees Celsius sa good 45 degrees Celsius. Kaibanan sa mga lugar na ini ang Cavite, Catanduanes, Bulacan, Pangasinan, Batangas, Palawan, Iloilo, asin Metro Manila na posibleng mamatayan ng sobrang init na may patakot ng heat stroke. Ang heat index iyo ang init na namamatayan kan lawas base man sa kombinasyon kan temperatura asin humidity. Sigumpa sa Weather Bureau, ang heat index na 42 degrees Celsius, iyon ang sa aram kan danger category kung saan posible ang heat cramps, heat exhaustion, as in heat stroke. Inabisuan man ang publiko na ibitaran ang magbalad sa aldaw, lalo na sa pagkaudto, uminom ng dakol na tubig as in magsulog ng proteksyon, arog kan payong o kalo. Nagpadaraan Department of Social Welfare and Development o DSWD kan sa indang Psychological First Aid o PFA team sa Myanmar para magtaonin tulos na suporta sa mga nakaligtas sa magnitude 7.7 na linog na yuminugyog sa nasabing nasyon kan Marso 28. Sigon kay DSWD Disaster Response Management Group Assistant Secretary Irene Dumlao na nag-abot ang sa indang team sa yangon kan Abril 11 para puunan ang sa indang humanitarian assistance. Kumpuesto kan 8 miyembro kan PFA ninsarong psychologist as in mga social worker na nagsairarom sa mga orientation as in planning session para masiguro an marhay as in epektibong serbisyo. Parte man ang mga tauhan kan PFA kan Philippine Rapid Response Deployment Team na kumpuesto kan mga representante hali sa DSWD, Department of Foreign Affairs as in Department of Health. Balik Pilipinas Non-Philippine Interagency Humanitarian Contingent o PIAHC na pigpadara sa Myanmar para magtabang matapos tamaanin magnitude 7.7 na linog ka mga nakaging aldaw. Ang PIAHC kumpuesto na 89 mga miyembros gikan sa OCD, Philippine Air Force, Philippine Army, Department of Health o DOH, Metropolitan Manila Development Authority, Bureau of Fire Protection, Department of Environment and Natural Resources, Emergency Response Team, Energy Development Corporation as in Apex Mining Corporation Incorporated. Sinabi pa kan OCD na nagkondukta ng ultimong medical consultation na sinagatod din importanteng supply sa Myanmar Ministry of Health and Philippine Emergency Medical Assistance Team o kan DOH. Magirumduman na maabot man sa 3,000 ang rehistrong nagadan mantang ginatos pa nawawala sa nagtama na makusog na linog sa Myanmar kan Marso 28. Enot kani pigkumpirmar kan Department of Foreign Affairs na 2 Pilipino ang nagadan sa nasabing linog mantang 2 pa ang nawawala. Nagpuuna kasuudma Abril 13 ang opisyal na pagboto sa 2025 elections para sa mga Pilipino abroad. Sigon sa Commission on Elections sa COMELEC, kasunod ini kan anunsyo ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco sa pagtapos kan test voting period. Sinabi niyang nagpuon ang botohan sa mga nasyon na may enrolled registered overseas voters din alas 8 nin aga kasuudma Abril 13 asin madurar sa good sa Mayo 12, alas 7 nin banggi. Naglalao man COMELEC na mapartisipar ang mayoriya kan mga rehistradong Pilipinong botante sa ibang nasyon sa pagpuon kan sarong bulan na pagboto para sa inda. Sinabi ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na naglalaom ang poll body na makakuanin 50% kan 1.321 milyon na botante dahil sa pag-introdusir kan internet voting. Buenos nanto tinawan ni doon ni Commission on Elections sa COMELEC Director as
asin Task Force Safe Head Sonia Luzada na bako sakop kan freedom of speech ang pagbutas ng mga sexist o misogynistic na pahayag. Pigpaliwanag ni Luzada na may mga limitasyon ang libertad sa pagkapahayag. Magiramduman na pinaluwas kan COMELEC ang resolution kay ni kontra sa diskriminasyon kung saan pigdeklarar ang gabos na mga election-related activity asin venue kaibanan ng social media bilang safe space kang publiko asin gabos na nasa vulnerable na sektor. Sinabi pa ni Luzada na dakol na nararesibing reklamo ang Task Force Safe kan COMELEC may kinalaman sa iba pang pagsuhay sa panahon kan eleksyon asin pigadalan pa inin baray sa ngunyan bago isyuhan ni Shoko's order. Makusog na pinahimutikan kan pamilya ka nagadana negosyanteng si Anson Tan na mas midbid bilang Anson Q. Ang mga sahot na imbuelto siya sa mga transaksyon may kinaaraman sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ini ang base sa pahayag kan abogado kan pamilya ni Tan na si Attorney Jose Christopher Kit Belmonte na ipinaluwas kan nakaaging aldaw. Tinaawanin doon kan pamilya ni Mr. Tan imbuelto sana sa mga lehitimong negosyante sa laog na nindakol na dekada asin nangingenot na miyembro kan Filipino-Chinese Business Community asin pamoso sa iyang charitable works. Nangapudan man ang pamilya sa publiko na maging marikmat sa bareta asin og gidonin marhay. Sinabi man kaining makikipagtabangan ang pamilya sa mga autoridad. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, pinatanidan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang sa iyang mga soldados na tatanggalon niya ang mga ini kapag naghagad ng ceasefire. Ini ang makusog na tugon ni Netanyahu sa ginibong pagkikipaghuron niya sa mga soldados. Ibinurgal kan Israel Defense Forces o IDF na igwang naglakop na petisyon na pigpapapirmahan sa mga soldados para ipangapudan ang tulos na pagtapos kang gyera. Nakapalaman pa sa petisyon ang pagpapautob ng ceasefire katrukis kang pagpapalibri kan mga bihag ninda. Magirumduman na kan Marso 18 pinakusog sa giraray kan Israel ang pag-atake sa Gaza matapos na balgaron ang ceasefire as in prisoner exchange agreement na ipinautob kan Enero 19. Baretang Sports, tinambakan kan Converge Fiverexers ang Blackwater Bossing sa score na 111-80 sa PBA Season 49 Philippine Cup. Nangenot sa pagana si Justin Arana na nagrehistro nin 19 puntos asin 11 na rebounds, mantang igwang 16 na puntos asin 10 rebounds si Justin Baltasar sa kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Igwa ng duwang gana asin duwang daog. An Converge, mantang an Bossing wara pang gana asin igwa ng duwang daog. Mientras na dai pinaporma kan Phoenix Fuel Masters, an Meralco Bolts asin nakuaan primerong gana sa score na 109-97 sa nagpapadagos na PBA Season 49 Philippine Cup. Sa kamugdagang kampanahon mo yung Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Nakaka-apekto po naman sa extreme northern Luzon ang frontal system, samantalang easterlies ang nakaka-apekto man sa ibang partikan sa itong nasyon, kabali naman dyan ang Kabikulan. Dahil sa easterlies, sa Bicol region nilalauman sa maghapon ang mainit na panahon, alagad posible pa man ang mga pulong pag-uran o pagkikilat at pagtakuldo, lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na Doros na halin na sirangan hanggang sa timog sirangan ang mga matayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinating agwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 34 at taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:33 ngumilinaga, asin masudlo pa dyan alas 5:58 ng hapon. Alipurigi sa Diyos si Pag-asa, Ariel Zamudio. Thank you very much, Ariel. Mga tugang na pang kabilugang sa tuwing alas 7 mga bereta. Kini po na siyang kinalap sa DCGP News Base sa nakalis na 12 oras. Kapangarang kasutang nakaibanan sa pagsurat kang bereta, Jenny Matthew Ballaran. Siringban sa Lado Technical, Chief Renier Tanay, DCGP Social Media Department si Jerome Nicong Martinez. Kapangarang pangastuyang tagapagbereta na nasa overseas ngunyan, News Director Emeritus Edwin Peralta. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Dagiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ako na po masunod ang hapot with VP Henry Maceda. Taod-taod lang. John
ang DCGB. Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na. Pagkalipas ng kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat